Merhaba, ben de biraz yiyebilir miyim? Hayır. Ben de biraz yiyebilir miyim? Hayır. Biraz yiyebilir miyim lütfen? Bir saniye. Al. Abrakadabra. Şimdi de sandalye. Aha. Çok lezzetli görünüyor. Sos gerekli. Ama bu çiğ, daha hazır değil. Aha. Pizzayı fırına koymam gerek. İşte hazır. Bana da ver. Lütfen, lütfen. Tamam, tamam. Al hadi. Teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutma. Güle güle.